I, Charles, Prince of Wales, to become your liege man of life and limb, and of earthly worship, and faith and truth I will bear unto thee, to live and die against all manner of folks. Gyda chyn falter, yr wyf yn ymgymryd a'r anhrydeth hon heddiw. A hynny yn y lleoliad hanesethol hwn. Yn y gair, y splenith, a welwn yn compas, yn wir, yn maer, awr gylch, a'r emosiwn ddigon. Raint o'r mwyaf oedd cael. Sgolwch yna. Fy'n groesawu i Gymru. A chael y goriad llygad o ran y bydolwg Cymru. Mae gan Gymru hanes i fod yn falch ohono. Ac wrth reswm, mae'r Cymru'n domino dal gafael ar ei treftadaeth, ei diwylliant cynhenid, ei hunaniaeth, eu hanian a'u personoliaeth fel cynydl. Mae'n bwysig ein bod yn parcu hynny. Mae gan Gymru eu hunaniaeth eu hun, eu hanian eu hun, eu hewyllus eu hun, eu llais eu hun. Os yw'r undeb hon ei oroesi, yn y dylem barch i'r gwahaniaethau sy'n rhwngo, nid oes neb...